بسم الله الرحمن الرحيم. على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Биз, Аллах айтса, Таквир сураны ахыр аятларына келдик, Аллах айтса. Кетген дерсде «فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين». Алайда тохтагъан эдик. Аллаху Таала Файгъамбары алейхиссалату уассалам ётюрюкчю болмагъанын, тюшген Къуран да Аллахдан хакъ болгъанын айтады. Кетген дерсде аны тафсирин алгъан эдик. «وما هو بقول شيطان رجيم، فأين تذهبون». Бу, дейди, шайтанны сёзю тюлдю, дейди. Шайтан сёлешип этдиртмегенди, дейди. Абу Джахил заманда, Файгъамбар алейхиссалам заманда Абу Джахил, Абу Лахаб Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа не дегенле? Шайтан алдагъанды муну, дегенле. Шайтан сёлешеди мунга. Бир кере да Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келип, алай айталла да, сен, дейди, Мухаммад, бу излеген затынг бла, айтыргъа, чакъыргъан дининг бла тиширыуланы излей эсенг, дейди, эм чырайлыларыбызны сайлайыкъ да, сеннге юй бийче этейик, дейди. Бу чакъыргъан дининг бла, дейди, бийликни излей эсенг, рысхыбызны джаяйыкъ да, сени бий этейик, дейди. Бу чакъыргъан затынгда бир шайтан къатышхан затынг бар эсе, дейди, ол сагъатда, дейди, чакъырайыкъ да адамланы, шайтанларынгы къыстатайыкъ, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Бу адам кеси, кетген дерсде да айтама, хар адам кесини ангысына кёре ангылайды хар зат, сёз ючюн. Ол ангысыны тюзелгенине кёре тюзелген этеди. Ангысы терсейгенине кёре да терс сагъыш этеди. Ангысы тюз болса, тюз сагъыш этерикди, ангысы терс болса, терс сагъыш этеди. Ангыны тюзетген да, терсейтген зат да не зат дегеник, ол джюрекди дегеник, Аллах айтса. Джюреги тюзелсе, Аллахны эсгерсе, ангысы да анга кёре тюз сагъыш этеди. Джюреги бузулуп, Аллахны унутса, ангысы да анга кёре терс ишлейди, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, адамны ичинде бир эт кесек бар, дейди. Ол джюрекди, дейди. Ол тюзелсе, сан барысы да тюзелир. Ол терсейсе, дейди, сан барысы да терсейир, дейди. Файгъамбар алейхиссалам башха хадисинде айтханлай, «إن القلوب لتصدأ», джюрекле, дейди, тот болалла, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. «كما تصدأ الحديد». Темир къалай тот бола эсе, алай, дейди. «فإن جلاءها ذكر الله». Аны тазалагъан, дейди, аны эгеген, джылтыратхан, дейди, ол Аллахны эсгермекди, дейди. Ол себепден биз муслиман болдукъ да, муслиман болгъаныбыз бла джюрегибиз таза болду, неда джюрекни тотлугъундан къутхарылдыкъ десек, биз кесибизни алдагъан этербиз, джамагъат. Адам муслиман болгъаны ол диннге киреди. Диннге киргенден сора динде ишлеп Аллахны разы этерге кюрешгени, ол тохтаусуз Аллахха къуллукъ этмек. Тохтаусуз Аллахха къуллукъ этмек. Тохтаусуз Аллахха къуллукъ этмек деген магъанасы, ким Аллах Тааланы бла заманы, не къадар заманы Аллах бла бола эсе, ол адамны, неда Аллах Тааланы эсгерелле эсе, ол адамны кесине да бар хайыры, къалгъаннга да хайыр бераллыкъды. Амма Аллаху Тааланы эсгералмайын, сёз ючюн, Аллаху Таала Къуранда хадиси къудсийде айтханлай, ким, дейди, мени кёрюрге излесе, мен да аны, ким меннге тюберге излесе, мен да анга тюберге излейме, дейди. Ким менден тюберге сюймесе, мен да анга тюберге сюймейме, дейди Аллах Таала. Сора, «اذكروني أذكركم», дейди да, эсгеригиз мени, мен сизни эсгерирме, дейди. «واشكروا لي ولا تكفرون». Меннге шукур этигиз, меннге гяуурлукъ, кяфырлыкъ этмегиз, ийнанмагъанлыкъ этмегиз меннге, дейди. Ол себепден былайда кёресиз, Файгъамбар алейхиссалату уассалам келген сагъатында бу мушрикле бла Файгъамбар алейхиссалату уассаламны арасында тартышма не болгъан? Бу рысхы юлешген, неда джер юлешген, ол зат болмагъанды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам бла мушриклени арасында тартышхан зат, бу хакъ бла бузукъну арасы болгъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хакъгъа чакъырады. Ийнаныгъыз, дейди, Аллахыгъызгъа, сизни джаратханнга. Ол сизни джаратханнга къуллукъ этигиз, дейди. Сёз ючюн, муну аллында дерследе айтханлайын, ол заманда шайтан адамны акъылын алгъаны болса, адамны джюрегин алгъаны болса, Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтады: «لولا يهومون الشياطين على قلوب بني آدم لنظروا إلى ملكوت السماء», дейди. Аллах адамгъа аллай кюч берген, къарыу берген, джамагъат. Ол къарыуун, ол кючюн, берген къарыуу бла файдаланып, аны бла ишлегени болса, неда ол берилген кючню сакълагъаны болса, дейик башха тюрлю, сакъласа, Аллах бергенча, Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтады, Аллаху Тагъала, хадисинде айтады, шайтан, дейди, адам баласыны джюрегин басып турмагъа эди, дейди. Адам баласы, дейди, ол сагъатда кёкде малакутланы кёрюр эди, дейди. Малакут дегени кёкде болгъан затланы. Джулдузла тюл. Кёкде джашагъан затла, мёлекле, тюрлю-тюрлюлери, сёз ючюн, мёлекле, кюндюзгю мёлекле, кечеги мёлекле, аязны мёлеклери, таулада мёлекле. Хар джерде мёлекди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, бир къарыш джокъ, дейди, алайда мёлек сеждеге бармай, неда рукугъа бармай дегенди, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора адам баласына Аллаху Тагъала аллай къарыу береди. Ол зат, Аллаху Тагъаланы джаратхан таша затларын кёрюрча, Файгъамбар алейхиссалам хадисиди. Амма аны кёргюзтюрмей тургъан не затды? Ол шайтанды. Джюрегин басып тёгерегинден тюрлю-тюрлю уасуасала этип, дуниягъа кёзюн, тюрлю-тюрлю затла бла кёзюн къаратып дуниягъа. Сора иши неди? Не къадар дунияны себеби бла Аллахдан узакъ этмек шайтан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, адам баласы, дейди, шайтан джюрегин басмаса, ол, дейди, дунияда кёкде малакутланы кёрюр эди, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам чакъыргъан этеди муну. Бу Аллахданды, хакъды, деп кёргюзтген этеди. Была да не дейле Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа? Сени, дейди, шайтанынг бар эсе, шайтанынгдан къутхартайыкъ биз сени, дейди. Сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол сагъатда бу сёзле айтылгъандан сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Сиз, — дейди, — мени онг къолума айны салсагъыз да, сол къолума, онг къолума кюнню салсагъыз да, сол къолума айны салсагъыз да, — дейди, — Аллах меннге буюргъан затны этерге, эт деп буюргъан затын бир джанына тыяргъа излесегиз, тыяллыкъ тюлсюз», — деген. Айтыргъа, ол сиз меннге предлагать этген затла джукъ да тюлдю, дейди, Аллах меннге бергени къатында. Адамны джюрегинде байлыгъына джетген байлыкъ джокъду, джамагъат. Джюрегинде байлыгъына джетген бир рысхы, бир байлыкъ джокъду. Сёз ючюн, адамла Аллаху Таалагъа алай къуллукъ этгенле, заманлада да, сагъатда да бар болур, Аллахды билген. Аллахха алай къуллукъ этгенле, дунияда не татлы зат бар эсе, дунияда не адамны кёзю къарар зат бар эсе, барысы да, дейди, ол Аллах берген къуллукъда татыуну, дейди, кёз ачып чапхан чакълы бир джерине джетмейдиле, дейди, ол затла. Барысы да. Адам дунияны рысхысын джыйып да, дунияда не зауукълугъу бар, зауукъланып да, ол затланы татыуу, дейди, къаллай бир зауукъланса да дуния затла бла, Аллахха къуллукъ этген бир секундну татыуун тутмайды, дейди ол. Муну хапарын ким айтады? Ол затны хапары болгъан адам айтады. Биз аны айталмайбыз алай, сёз ючюн. Нек десенг, бюгюн къуллугъубуз бар эсе, тамбласында джокъ. Бюгюн Аллахыбызгъа сыр къуллукъ этген сагъатда тамбла эсибиз къайда эсе бирде. Ол себепден бу барыу бла чот боллукъ тюлдю. Адам кеси кесин джыйып, Аллах Тааланы эсгермесе, сагъышы не болады? Абу Джахил сагъыш этгенча. Неда Абу Лахаб сагъыш этгенча. Сёз ючюн. Бу бир зат излейди кесине, неда бу башына бир хайыр излейди дегенча. Алай болады. Алай болгъанлыкъгъа Аллаху Таала айтады: «وما هو بقول شيطان رجيم». Бу, дейди, сизни джёнгеригиз тели тюлдю, дейди. Бу да Аллах, шайтанны сёзю тюлдю, дейди. Бу Къуранды. Къуранда не тюрлю затны кёргюзтген Аллах Таала. Муъджизатланы, сейирликле. Была кёрюп туралла, бизге аны кёргюзт, мынга муну кёргюзт, ай джарылгъан. Къайдам, къарап тургъанлайына ай джарылгъан. Неда терини сёлешдир десе, тери сёлешген. Къайдам, не ол затны эт, не бу затны эт. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Не сейир зат бар эсе, бары аланы кёргюзтген этген Къуран. Алай болгъанлыкъгъа, ол джюрек тот болгъандан сора, джюрекге ары джукъ кирмесе, кёргюзтген затладан бир хайыр болмагъанын Аллах Таала Къуранда айтхан эди. «فأين تذهبون؟» Къайры кетиб барасыз, дейди Аллах Таала. Къайры къачасыз? «إن هو إلا ذكر للعالمين». Бу, дейди, сизге эсгертмекди, дейди, аламланы барысына. Къуран, дейди, сизге эсгертмекди аламланы барысына. Къуран келгинчин арабла ким болгъанла, Къуран келгенден сора кимле болгъанла, кёресиз. Сёз ючюн, Къуран келгинчин эки арабла бир-бири бла ат ючюн, неда тюе ючюн къазауат этиб, эки племя, 20 джылны баргъанла. Къуран келгенден сора «كنتم خير أمة أخرجت للناس» дейди. Эм ашхы уммет болуб чыкъгъансыз миллетге деб, Аллах Таала шагъатлыкъ береди булагъа. Не бла? Къуран бла. Къуран бла ишлеген бла. Къураннга бойсуннган бла. Къуранны кеслерини джашауларында джорукъ этиб салгъанла бла, была эм ашхы миллет. Айтыргъа, эм тёбен миллетден эм ашхы миллетге чыгъады. Аллаху Таала Къуранны, Аллахны Къуранны ызына сюелген адамла, ол сагъатда Абу Бакр, Умар, аны кибик башха сахабала барысы. Аланы атлары бюгюннге дери эсгерилгенлей турады. Атлары муслиман китаплада къой эсенг, гяуурланы китапларында сейирсиниб сёлешелле аны юсюнден. Ала, Аллаху Таала эсгерген экенди аланы атларын, ким Аллахны атын эсгергенди, аланы атлары бюгюннге дери эсгерилиб турады. Игилик бла. Ким Аллаху Таалагъа къаршы баргъанда, не тас этгенле Аллаху Тааланы тапхан адамла? Бир зат да тас этмегенле. Хайыр этген болмаса. Аллахны тас этгенле, не хайыр этгенле? Дунияларын да тас этгенле, ахыратларын да тас этгенле. Аллах Таала Къуранда айтханлай: «نسوا الله فأنساهم أنفسهم». Аллах Тааланы унутдула, дейди, Аллах аланы кеслерин унутдурду, дейди. Башха аятында айтады: «نسوا الله فنسيهم». Аллах Тааланы унутдула, Аллах да аланы унутду, дейди. Аллахны унутмагъа, бизни унутханыбыз акъылынгдан джокъ этгенди. Аллахны унутханы, Аллах Таала унутхан деген зат Аллахха келишмейди. Унутханы дегени кесини рахматындан джокъ этгеннге айтылады ол адамны. Айтыргъа, Аллахны рахматындан юлюшю болмагъаннга Аллах унутхан деб анга айтылады. «لمن شاء منكم أن يستقيم». Ичигизден ким сюйсе, дейди, тюз джолуна сюелсин, дейди. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين». Сиз, дейди, тюз джолгъа сюелмесегиз, сиз тюз джолгъа сюеллик тюлсюз. Аллах сизни, сиз излеяллыкъ тюлсюз, дейди, тюз джолгъа сюелирге. Аллах сизге, аламланы Аллахы сизге излегинчи, дейди. Ма былайда бу аятны юсюнден бир талай зат айтыргъа керек болады. Бу аят тюшгенинде Абу Джахил алай айтады: «الأمر إلينا». Аллах оноуун бизге къояды, дейди. Кёзюнгюз кёрсетсин. Аллах оноуун бизге къояды, дейди. «إن شئنا استقمنا», сюйсек тюзелирбиз, дейди. «إن شئنا لم نستقم». Излей эсек, тюзелмейбиз, дейди. Ма Къуранда Аллах Таала айтышады, дейди. «لمن شاء منكم أن يستقيم». Ким тюзелирге излей эсе, тюзелсин, дейди Аллах, дейди. Тюзелирге излемей эсе, тюзелмейбиз, дейди, биз да. Излесек тюзелирбиз, излесек тюзелмейбиз, деб алай айталла. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين». Сиз, дейди, затны излерик тюлсюз, Аллах излегенча сизге, дейди. Эм муну тафсиринде Къуртуби не дегенин айтайыкъ да, сора къалгъанланы да не дегенин юсюнден ансы сёлеширбиз. «فبين هذا أنه لا يعمل العبد خيرا إلا بتوفيق الله». Бу аятны магъанасы, дейди, Аллах бир иги адамны, Аллахны къулу къуллукъ этерик болса, игилик этерик болса, Аллахны эркинлиги бла этеди, дейди, ол игиликни. «ولا شرا إلا بخذلانه». Аманлыкъ этерик болса, кесини аманлыгъы бла этеди, дейди. Значит, адам игилик этерик болса, Аллахдан эркинлик бла, аманлыкъ этерик болса, кесини аманлыгъы бла, дейди. وقال الحسن, Хасан да айтады, дейди, رضي الله عنه: «والله ما شاءت العرب الإسلام حتى شاءه الله لها». Арабла, дейди, исламны излемегенле, дейди, Аллах алагъа излегинчи, дейди. Мисал, мынга къайтырыкъбыз, Аллах айтса. «قرأت في 87 كتابا». 87 китапда окъугъанма, дейди, «مما أنزل الله على أنبيائه». Аллах Таала файгъамбарларына тюшген китаплада окъугъанма, дейди Хасан. «من جعل إلى نفسه شيئا من المشيئة فقد كفر». Ким, дейди, излемекни кесине къойса, дейди, кяфыр болады деб алай джазылады, дейди. Бу къара айтханым эсигизде тутуб барыгъыз, затдан сора сёлешген этерикбиз. Ким, дейди, излемекни, желанияны кесине къойса, дейди, кяфыр болады деб алай айталла, дейди. وفي التنزيل, Аллах Таала Къуранда да айтады, дейди: «ولو أننا أنزلنا إليهم الملائكة Биз алагъа мёлеклени тюшюрсек, дейди. وكلمهم الموتى. Ёлюклени да сёлешдирсек, дейди. Кимлеге? Гяуурлагъа, дейди. وحشرنا عليهم كل شيء. Эм да алагъа хар затны барысын да чыгъарсакъ, дейди. حشرنا, барысын, не бар эсе да, джерден да, кёкден да, хар затны да чыгъарсакъ, айтыргъа, Аллах Тааланы барлыгъыны юсюнден сёлешселе, дейди. ما كانوا ليؤمنوا, ала ийнанныкъ тюлле, дейди. إلا أن يشاء الله. Аллах алагъа излемесе ол иманны, дейди. وقال تعالى, башха аятында да айтады, дейди. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. Адамны нафсында джокъду мадар Аллахха ийнаныргъа, Аллах анга эркинлик бермегенлей, дейди. Айтыргъа, Аллах анга эркинлик бермегенлей, ийнанмайды, дейди. Аны. وقال تعالى, башха аятында айтады, дейди Аллаху Таала: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Сен, дейди, тюзеталлыкъ тюлсе кимни сюйсенг аны, Аллах тюзетеди кимни сюйсе аны, дейди. Сёз ючюн. والآي في هذه كثير، وكذلك الأخبار، وأن الله سبحانه هدى بالإسلام وأضل بالكفر، كما تقدم في غير موضع. ختم سورة والحمد لله. Муну кибик аятла кёпдюле, дейди. Хадиследе да кёп айтылалла, мунга ушагъан, дейди. Магъанасы да, дейди, муну: وأن الله سبحانه هدى بالإسلام, Аллах Таала ислам бла тюзетеди, дейди, адамланы, وأضل بالكفر, кяфырлыкъ бла да терс джолгъа иеди, дейди, адамланы, كما تقدم في غير موضع. Муну аллында айтханыбызча, къалгъан джерледе, дейди. Энди ма бу айтылгъан затладан сиз не ангыладыгъыз, джашла, сёз ючюн? Адам излеймиди затны, огъесе излемеймиди? Излерге мадары бармыды, огъесе биз излеялмайбызмы аны? Огъесе хар зат да Аллах излеген болуб къаламы, сёз ючюн? Неда Аллаху Таала бизге изледи, бизни излерге эркинлигибиз джокъмуду? Былайда да магъанабыз, сёз ючюн, биз не ангылайбыз мындан? Къалайды магъанасы муну? Бизге излерге Аллах эркинлик бергенмиди? Бизге желание бергенмиди Аллаху Таала? Сёз ючюн, желаниябызны магъанасы не затды? Къалай желать этебиз биз, къалай излейбиз? Аллах излегеннге къаршы джукъну излейбизми биз? Огъесе Аллах излеген башха зат болуб, бизни излегенибиз да башха джанына тартамы? Былайда кёб затла барла, джашла. Аны ючюн мен немени джазыб келгенем былайда. Аятла барла. Къуранны окъугъан сагъатыбызда, джамагъат, Къуранны ангылаб окъургъа керекди. Билмеген затынгы билмейме деб сёлеширге керекди. Билмеген затынгы сорургъа керек болады. Алайсыз адамны терсейтирге кёб зат керек болмайды. Аллах Таала Къуранда айтханлай: «يضل به من يشاء ويهدي به من يشاء». Аллах Таала башха аятда: «يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا», дейди. Мен, дейди, Къуранны ючюнде кёб адамны терс джолгъа иеме, кёб адамны тюз джолгъа иеме. «وما يضل به إلا الفاسقين». Аллаху Таала, дейди, терс джолгъа иеди джангыз фасыкъла кимле эселе, аланы, дейди. Энди иги хазырланыгъыз, джашла. Иги хазырланыб, ангыламагъан зат болса, сора барырсыз. Къуранда аллай аятла барла. Бир къауум адам сагъыш этген сагъатда Къуранда бир аятлада къарасанг, как будто бу аятла воляны сеннге бергенча айтылады. Полностью выбор сендеди, дейди. Сёз ючюн, бир къауум аятла къарасанг, полностью выбор сендеди, дейди. Сен сайлайса кесинге, киши кишини тюзеталлыкъ тюлдю, кеси тюзелликди дегенча алай. Бир къауум джерлеге къарасанг, адамгъа чыртдан да выбор бермейди. Сёз ючюн, сен къалай тюрлю кёрсенг да, Аллах сеннге бермегенлей эркинлик, сен тюзелаллыкъ тюл эдинг, дейди да. Сёз ючюн, тюзелаллыкъ тюл эдинг киши, дейди. Алай ангыланады аятлада. Ол аятладан башласакъ, къыйырында, сёз ючюн, Юнус сурада айтады: «ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين». Аллаху Таала излесе, дейди, Аллаху Таала излесе, джерде не бар эсе, адамланы барысын да тюзетирге эди тюз джолгъа, дейди. Излесе, этерик эди Аллаху Таала. «أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين». Сенмисе адамлагъа зор бла ийнандырлыкъ адамланы, дейди. Сенмисе адамланы зор бла ийнандырлыкъ, дейди. Айтыргъа, зор бла ийнандыраллыкъ тюлсе. Аны ызындан аятда айтады, бу Юнус сурада 99-чу аятды бу. «ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة». Аллаху Таала излесе, адамланы барысын да бир уммет этерик эди, дейди. «ولا يزالون مختلفين». Алай болгъанлыкъгъа, сиз, дейди, хаман да противоречить этиб келе турасыз, дейди. Тюрлю-тюрлюсюз, дейди Аллаху Таала. «قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين». Айт, дейди, Аллахда, дейди, эм уллу хужжа. Хужжа деген доказательство, дейди. Алай болгъанлыкъгъа, Аллах сизни излесе, тюз джолгъа саллыкъ эди, дейди. Аны ызындан да аятда айтады: «ولو شاء لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين». Излесем, дейди, мен адамланы барысын да тюз джолгъа саллыкъ эм, дейди. Алай болгъанлыкъгъа менден сёз берилгенди, дейди, джаханимни толтурлукъма джинле бла адамладан, дейди Аллах Тагъала. Сёз ючюн, былайда бир бёлюмю аятлары. Экинчиси, башха, экинчи категориясы аятланы: «قل إن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء ويهدي إليه من ينيب». Къара энди. Аллах Тагъала ким сюйсе терс этеди, кесине да тюзетеди, ким излей эсе анга тюзелирге, дейди. Къара. Аллах Тагъала терс этеди, дейди, кимни сюйсе, тюзетеди, кимни сюйсе, ким излей эсе анга тюзелирге, дейди. Башха аятында айтады: «ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كانوا تعملون». Аллах Тагъала аджашдырады кимни сюйсе, тюзетеди кимни сюйсе, эм да сорлукъду сизни ишлеген ишлеригизге. Кес билиб барыгъыз. Эм да сорлукъду сизни этген ишлеригизге. Тюзетеди кимни сюйсе, терс этеди кимни сюйсе, эм да сорлукъду сизни этген ишлеригизге. Эндиги аят: «من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم». Кимни излесе тюзетирикди, дейди, аджашдырлыкъды, кимни сюйсе тюз джолгъа саллыкъды. Башха аятында айтады: «فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات». Аллах Тагъала кимни сюйсе терс этеди, кимни сюйсе тюзетеди. Кесинги нафсынгы алагъа къыйналыб, джарсыб, унукъдурма, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Аны кибик кёбдюле аятла, джашла. Не ангылайбыз бу аятладан? Бу аятладан не зат ангылайбыз биз? Бу аятладан бизге ангылатырыкъ Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадислериди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам анга ушагъан хадисле да айтхан. Хадиследе айтады, Аллахны саламы анга болсун. Биринчиси Бухариде да, Муслимде да, Абу Даудда да, Тирмизиде да, Ибн Маджахда да, барысында да келеди бу хадис. كله من حديث عبد الله بن مسعود. Абдуллах ибн Масъуддан келеди, бир-бирине ушагъан сёзле бар, дейди. حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бизге айтхан эди, дейди. وهو الصادق المصدوق, ол тюз айтады, айтхан сагъатда да ийнанылгъан аллай бир, дейди. إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما. Ичигизде, дейди, биригиз анасыны къарнында 40 кюнню джыйылады, дейди. Сора аны хадисин билесиз да, сёз ючюн. 40 кюнню ол болады, 40 кюнден сора къан болады, чайналгъан эт болады, сора нафс болады, сора, неме, джаны киреди. И аны ызындан хадисде: فوالذي لا إله إلا غيره. فوالذي لا إله إلا غيره. Аллах бла ант этеме мен, дейди. إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة. Биригиз, дейди, джаннетни ишин ишлеб турлукъду, дейди. حتى ما يكون بينه وبينها. Кеси бла джаннетни арасында бир къол къалгъан сагъатда, бир билек, дейди. فيسبق عليه الكتاب. Сора анга, дейди, буйрукъ келеди да алгъа, буйрукъ келеди да алгъа, дейди. فيعمل بعمل أهل النار. Джаханим ахлу ишледен бир ишни этеди да, дейди, ол, فيدخلها, сора джаханимге кириб кетеди, дейди, ол адам. Аны ызындан айтады: وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار. Биригиз да, дейди, джаханим ишни этиб туруб джашауунда, дейди, ёле тебреген сагъатында бир билек къалыб, джаханим бла аны арасында, فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. فسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. Биригиз да, дейди, джаннет ишни этиб къояды да, ёлюрюн аллына джаннетге кириб кетеди. Бу да ол аятлагъа, неме, ушайды. Аны ызындан келген хадис, сагъат ахыргъа келдик, биз просто полностью немени келтирип турабыз, информацияны. Сагъат ангылатырыкъбыз барысын, иншаллах. إننا إن فهمنا هذا الحديث من حديث أن العبد مهما عمل عملا, бир къауум алай ангыларгъа боллукъду. Бу хадисде да мен, дейди, джаннет ишни ишлеп, ишлеп, ишлеп туруп, меннге джаханимге буюрулгъан эсе, мен джаханимге кирип кетерикме сора, дейди. Не да, дейди, бири сагъыш этди да, бири джаханим ишни эте, анга да джаннет буюрулуп тура эсе уа, джаханим ишни эте туруп, сора ахырында джаннетге кирип кетерге боллукъду, деп алай айтады. ولا يتعذب ولا يحاسب عليه فيكون من أهل الجنة لأن الله أراد له ذلك. Алай болгъанлыкъгъа, Аллаху Тагъала Къуранда айтхан эди да, джаханим ишлетгенле джаханимни табарыкъла, джаннет ишлетгенле джаннетни табарыкъла, сууап ишлетген сууаплыкъларын табарыкъла, дейди. Къуранда айтханлайына: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. Къуранда айтхан эди. Ичигизде ким болса, дейди, ашхы иш этген болса, этген иши зыраф боллукъ тюлдю. этген ишин табарыкъ деб Аллах Тагъала айтады. Къалай байларгъа керекбиз бу хадислени арасын? Къалай байларгъа керекбиз бу аятланы арасын, джамагъат? Эндиги хадисде айтады Файгъамбар алейхиссалату уассалам: روى مسلم في صحيحه رواية أخرى لهذه الفقرة من حديث سهل. Бу хадисге Муслимде дополнение бар. Алай айтады. جاءت هكذا: إن رجل, эндиги тынгылагъыз. إن رجل ليعمل عمل أهل الجنة فيما يبدو للناس وهو من أهل النار، وإن الرجل ليعمل عمل أهل النار فيما يبدو على الناس وهو من أهل الجنة. Сыйлыкъ я. Ичигизде, дейди, биригиз ишлеген сагъатда джаннет ашлини ишлеб турлукъду. Ишлеб турлукъду. Хадисде айтхан эди, бу Муслимде келеди. Муну аллында хадисде къайсы аш десе, биреулен ишлеб, ишлеб, ишлеб турады да, мунга буюрулгъанды, ол джаханимге кетиб къалады, дейди. Ашхы ишле ишлей тургъанлай. Бир аман ишни этди, и джаханимге кетиб къалады, дейди. Сора биреулен да, дейди, аман ишни этиб, этиб, этиб турады да, дейди. Анга, дейди, бир буюрулады да джаннетге кирирге, бир ашхы ишни этеди да джаннетге кириб кетеди. Значит, мында бу бар къалмай кетеди. Былай ангылайбыз да хадисде. Ачыкъ сёлешсек, алай ангылайбыз, сёз ючюн. Аны Файгъамбар алейхиссалату уассалам башха тюрлю халда Муслимни хадисинде келген этеди. Алай айтады: إن رجلا ليعمل عمل أهل الجنة. Биреулен, дейди, джаннет ахлу ишни этеди, дейди. فيما يبدو للناس. Адамла кёргенине кёре. Сагъышлары алайды, бу джаннет ишни этеди деб туралла. А ичинде болгъанын Аллахды билген. وهو من أهل النار. Алай болгъанлыкъгъа джаханим ахлуду, дейди, ол адам. Нек десенг, этген иши ичинден джаханим ишлени этеди, дейди. فسبق عليه الكتاب. Китаб Аллахны билиминде джазылыб турады, бу джаханимге бара тургъаны. Этген иши лицемерие болгъан ючюн. Сора ол ишин да этеди да, дейди, ахырында джаханимге кетеди, дейди. Биреулен да, дейди, джаханим ишлени этиб турады, дейди. فيما يبدو على الناس. Адамланы кёргенине кёре. Бусагъатда особенно яркий ол пример. Бусагъатда особенно яркий. Адамла къалай айталла, ол кяфырды деб. Джукъ болду, ол кяфырды. Ол кяфыр болду, ол алай болду, ол алай болду. Значит, бизде сен джанлы болмагъан, ол кяфыр болуб барады. Сёз ючюн. Хо, и сен сагъышынг алайды, бу джаханим ишни этиб турады, дейди. Ёлген сагъатында да тынгы бермейди. Интернетде, ютубда, немеде, алимлени, ёлген адамланы ызларындан этлерин ашайла. Ол алай эди, быллай эди, аллай эди, быллай эди. Сен къайдан билесе аны ким болгъанын? Сёз ючюн. إنه يعمل عمل أهل النار فيما يبدو على الناس. Адамла кёргенине кёреди. Ал сагъышлары алайды, дейди. فيما يبدو على العلماء демейди. Алимле кёргеннге кёре демейди. Адамлагъа кёрген. Адамланы кёзлерине, джахил адамлагъа тюрлю-тюрлю затла кёб кёрюнеди. Аллах не затны кёргюзтсе, аны кёрелле ала. Аллах Тагъала Къуранда айтады да, сен, дейди, адамланы кёбюсюню айтханына тынгыласанг, يضلوك عن سبيل الله, дейди. Аллах Тагъаланы джолундан тайдырлыкъла, дейди, ала. Билими болмагъан адамланы кёбюсюне тынгыласанг, Аллахны джолундан тайдырлыкъла, дейди. Ол себебден Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисини дополнениясы Муслимде не дейди? Биреулен, дейди, ишлеген сагъатда ашхы ишлени этиб, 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 этиб туруб, сора ёле таби адамла кёргенине кёре ашхы ишле. Сора биреулен айтады: «О, бу ахый, о, машалла, сунна, неме да, аламат тузасы». Зат этиб тургъан. А ичинде не болгъанын Аллах бла кеси биледи. Сора эте, ёле тебрегенди, дейди. Аллахны буйругъу билинип тургъан, белгили болгъан буйрукъ. Ол келеди да, дейди, этген ишинде аманлыкъ этип кетген эди, дейди, ол адам джаханимге. Къуранда айтхан этеди аны юсюнден. «وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا». Биз аланы ишлерин алып келебиз да, дейди, этген ишлерин. Сора Аллахны аллына келген сагъатда букъу болады, дейди. Джокъду багъасы. Джокъду багъасы. Нек десенг, Аллах ючюн деп этилмеген этген ишле. Зараллыкъгъа этилген этген ишле. Дуниясы ючюн деп этилген этген ишле. Дуниясы ючюн. Ахыратны дуния ючюн этмегиз, дейди да. Динигизни дуния ючюн сатмагъыз, дейди. Аллахны аятларын учуз багъагъа сатмагъыз, дейди. Неди аны магъанасы? Биреулен келди, соргъан этеди, бу къалай болады? Если ол адамдан мынга хайыр бар эсе, болады, сеннге ма Къуранда былай айтылады, деди да къойду. Къуранда аят анга джууукъ да тюлдю ол магъанагъа. Просто адам кесине хайыр этер ючюн Къуранны использовать этеди. Ахыратына, дуниясына. Сёз ючюн, биреулен да келип да, ма бу къалай болады десе, къарай турады да, мындан кёлю къалмасын десе, ама Къуранда былай аят бар, деди да. Къуранда ол аятны, анга отношениясы болмагъан аятны айтды да къойду. Ол кимни? Ахыратны иши бла ишлейди, дунияны иши бла ишлейди. Джаханимни иши бла ишлейди, джаннетни иши бла ишлейди. Аллах Тагъала Къуранда айтхан этеди, «ما آمن بالقرآن», ийнанмайды, дейди, Къураннга, من أحل محارمه. Ким, дейди, харам этген затларын халал этген эсе. Неда халал этген затларын харам этген эсе. Башха хадисинде да айтады муну. إن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم. Аллах Тагъала къарамайды, дейди, сизни сыфатларыгъызгъа, санларыгъызгъа, дейди. Алай болгъанлыкъгъа сизни джюреклеригизге, ишлеригизге къарайды. الحكمة المشهورة, Ибн Акта Искандари айтады: معصية أورثت ذلا وانكسارا, гюнах этиб ийгенинг сеннге кесинги энгишге тутаргъа, сокъурандыртхан эсе ол гюнахынг, дейди, этиб ийген гюнахынг, излемей тургъанлай, кесинг тыялмай этиб къойгъандан сора, сени Аллахны аллында кесинги учуз тутуб, сокъураныб, джюрегинг да сыныб, этген затынга алай эте эсе, ашхыды, дейди, خير من طاعة أورثت عزا واستكبارا. Къуллукъ этиб, уллу кёллюлюк бла ёхтемликни ёсдюртген къуллукъдан эсе, дейди. Поэтому бу хадисни разобрать этдик да, алай айтса. Эндиги хадис. الحديث الثاني ما رواه مسلم والبخاري وأبو داود. Муслимде, Бухариде, Абу Даудда да келеди, Тирмизиде да келеди хадис, Ибн Маджахда да келеди, дейди хадис, Аллах разылыгъы болсун. كلهم من حديث علي رضي الله عنه قال. Барысы да Алиден айтыла бу хадисни, Аллах разылыгъы болсун. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم جالسا. Бир кере, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам олтуруб тура эди. Эс бёлюгюз хадисге. وفي يده عود ينكت به. Къолунда, дейди, бир таягъы бар эди, былай джерни чучхуй тура эди. فرفع رأسه فقال. Сора башын ёре кёлтюреди да айтады, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам: ما منكم من نفس إلا وقد علم منزلها من الجنة والنار. Ичигизде бир адам джокъду, дейди, джаннетде неда джаханимде орну белгили болмагъан, дейди. Адам туугъанлы бери. Хо, ичигизде киши джокъду, дейди, биригиз джокъду, дейди, не джаннетде, неда джаханимде орну белгили болмагъан. Опять бир алай башыбызгъа неме келди. Бара-бара тюбенирге боламыды? Алай айтады. Сора айталла: يا رسول الله، فقالوا: يا رسول الله، فلم نعمل؟ Алай эсе, дейди, Аллахны келечиси, неге ишлейбиз, дейди. Сора не кюрешебиз, дейди. Не къуллукъ этебиз, не джукъламайбыз кече сайын, не къазауат этебиз Аллахны джолунда, джаныбызны нек беребиз, аллай затла да, нек ишлейбиз, дейди, алай эсе, нек болады, дейди, былай. أفلا نتكل, алай эсе Аллахха таяныб къоймайбызмы, дейди. Сёз ючюн, нек ишлейбиз, Аллахха таяныб къоймайбызмы, Аллахны келечиси десе, فقال لا. Огъай, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам: اعملوا فكل ميسر على لما خلق له، ثم قرأ. Огъай, дейди, ишлегиз. Хар адам не ючюн джаратылгъан эсе, анга тынч джолгъа барады, дейди. Не ючюн джаратылгъан эсе, джолу анга тынчайгъан этеди. Сора Къуранда аятны окъуйду, дейди: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. Иги тынгылагъыз аятха. Амма, дейди, فأما من أعطى واتقى. Ким, дейди, садакъа бериучю болуб, Аллахдан къоркъуучу болса, дейди, وصدق بالحسنى, эм да ашхы затлагъа ийнаныучу болса, Аллах Тагъала айтхан затларына ийнаннган адам болса, дейди, فسنيسره لليسرى. Аны тюз джолуна саллыкъбыз деб Аллах Тагъала айтады. Ол адамны тюз джолгъа сюеллигин, опять-таки, адамны ишлеген ишине байлайды Аллах Тагъала. Ким, дейди, бериучю болса, ийнаныучу болса, анга тюз джолгъа саллыкъбыз, дейди. والإشكال الذي قد يراه البعض في هذا الحديث. Бир адамланы сагъышлары, неда акъылында иги ангыламагъан заты бу хадисни юсюнде не болады? وإنما هو في قوله تعالى: اعملوا فكل ميسر لما خلق له. Всё равно, къалай тюрлю айтсакъ да, адамны башында олтуруб къалмайды бу. Аллах Тагъала келечиси, этигиз, ишлегиз, дейди. Хар ким джаратылгъанына кёре джолу тюз барлыкъды, дейди. Муну иги ангылаялмайды. Ангылаб къоялмайды. Давайте ачыкъ сёлеширге керек, сёз ючюн. Ангылаб къояламысыз муну? Алай болгъан. Ангылаб къоялмайды. Аны ючюн ангылатыргъа керек болгъан башха хадис да керек болажакъ. Аны айтады: وهو لفظ من رواية مسلم. Бу хадис, дейди, Муслимден келеди. Бу сёзде. Бу произношенияда ишлегиз, хар адам джаратылгъан зат ючюн буюрулгъан джерине джолу тынчайгъан этеди. Значит, биреуле намаз этиб бара эсе, намаз этиб, къуллукъ этиб бара эсе, ол джаннетге кетиб бара, джол анга тюзелиб, джаннетге кетиб барады. Биреулен да ичиб, эсириб айлана эсе, анда джолу джаханимге кетиб, джолу да анга тынчайыб, алай барады деб, алай ангыларгъа боллукъду, дейди. Адам анга джюрегине олтуруб къалмайды. Башха да, риваятуль Бухари, башха хадисде Бухариде лафзун ахар, башха произношениеде айтады, дейди, хадисде, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бу хадисни башха тюрлю произношение келтиреди, Муслим бла Бухариникини, экисини арасында башхасын айтады. أما أهل السعادة فييسرون لعمل أهل السعادة، وأما أهل الشقاوة فييسرون لعمل أهل الشقاوة. ثم يقرأ: فأما من أعطي واتقى. Айтады, аманлыкъ буюрулгъан, дейди. Аманлыкъгъа, джаханимге буюрулгъан, дейди. Ол адам, дейди, тынч барады, дейди, аманлыкъгъа джолу. Игиликге буюрулгъан, дейди, алагъа да тынчаяды джоллары, игиликге тынч баралла, дейди. Сорасында ол аятны немеси, ол аятны бусагъатда окъугъаныбыз, ким, дейди, ийнанса, садакъа берсе, аны тюз джолгъа тынчайтхан этеме джолун, дейди. Эндигиси, эндиги хадис, бу хадисди башхасы. فكل ميسر لما خلق له. Всё равно бу хадисни айтса да, энтда сагъыш этеди. И мен джаханимге нек буюрулгъан болурма? Джаханимге буюрулгъан эсем, не ючюн буюрулгъанма мен джаханимге, дейди да. Мен неге аманлыкъ этгенме джаханимге кирирча, дейди да, сёз ючюн. Неда ол джаннетге кирген адам менден неси иги болгъанды джаннетге кирирча? Неда Аллах Тагъала неге айыргъанды бизни арабызны? Бу сагъышланы шайтан адамны башына келтирген этеди. Ол себебден муну юсюнден Бути, Аллахны джаннети анга болсун, айтады: إذ يدل على أن الله خلق قسما من عباده للكرم والنعيم. И бир къауумгъа сагъыш этеди, дейди. Аллах Тагъала айыргъан этген къулланы. Бир къаууму, дейди, игилик излегенди, бир къауумуна азаб излегенди деб, алай сагъыш этеди, дейди. Сора кеси да, дейди, алагъа, ол сайлагъанларына аманлыкъгъа, аманлыкъны тынч этдиртгенди, игиликни сайлагъанлагъа игиликни тынч этдиртгенди деб алай айтады. Мунга джууабы не затды, джамагъат? Мунга джууабы Бухариде айтады, Аллахны разылыгъы анга болсун, айтады: العبد إذا وضع في القبر, энди ма бу хадисге эс бёлюгюз, джамагъат. Ол айтылгъан проблемалагъа барысына джууаб береди бу хадис. Хадис келеди Бухариде да, Абу Даудда да, Тирмизиде да, في حديث أنس, Анасдан айтылады бу хадис, Аллахны разылыгъы анга болсун. العبد إذا وضع في القبر, Аллахны къулу, дейди, къабыргъа салыннган сагъатда, وقاوى وذهب أصحابه, аны басдырылыб, джёнгерлери айырылыб кетгенден сора, дейди. حتى إنه ليسمع قرع نعالهم, джюрюб баргъан тауушларын да эшитеди, дейди, ол адам къабырда. أتاه ملكان فأقعداه. Мёлекле келиб олтуртхан этелле, дейди, муну. فيقولون له: ما كنت تقول في هذا الرجل؟ Сора соргъан этелле, дейди. Сен не дей эдинг ол эр кишини юсюнден, дейди. Ким эр киши? Кимни юсюнден сорулады? Соргъан этелле, не дей эдинг эр кишини юсюнден, رجل محمد صلى الله عليه وسلم, Мухаммадны юсюнден, дейди. فقال: فأما المؤمن فيقول: أشهد أنه عبده ورسوله. Муъмин айтады, дейди, أشهد, шагъатлыкъ этеме, ол аны Аллахны келечиси болгъанына, дейди. فيقال, сора анга джууаб берелле, дейди, мёлекле. انظر إلى مقعدك من النار. أيدلك الله به، أبدلك الله به مقعدك من الجنة. Айтады, дейди, ма къара, дейди. Джууаб береди бу. Мен шагъатлыкъ этеме, ол Аллахны келечиси болгъанына дегенден сора, мёлекле кёргюзтелле, къара, дейди, ма ол сени джаханимде орнунг эди, дейди. Къара, дейди, ма ол сени джаханимде орнунг эди, дейди. Аллах сени джаханимде орнунгу джаннетде орнунга ауушдурду, дейди. Шахадат этгенине. Хо, къабырда джууаб бергенди мёлекге. فيقال: انظر إلى مقعدك من النار، أبدلك الله به مقعدا من الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيرهما جميعا. وأما المنافق، فقال صلى الله عليه وسلم: خيرا هما جميعا. فأما المنافق والكافر فيقال له: ما كنت تقول في هذا الرجل؟ فيقول: لا أدري، كنت أقول ما يقول الناس. فيقول: لا دريت ولا تليت. ويضرب بمطارق من حديد ضربة فيصيح صيحة يسمعها من غير الثقلين. Сора, дейди, кяфыргъа сорулгъан этеди, дейди. Не дей эдинг Мухаммадха, дейди, неда лицемерге, дейди, мунафикъге. Ол сагъатда айтады, билмейме, дейди. Адамла не десе, аны айта эдим, дейди. Ол сагъатда айтады, لا دريت ولا تليت. Хапарынг да болмагъан, джугъунг да болмагъан, дейди. Кесине темирден, дейди, бугъоула салыналла, азабы да башланады, дейди. Сора ол адам джаханимге кетген эди, дейди. Ол бир хадисде барды, аланы да джаннетде орунлары болгъан, дейди. Сёз ючюн, ауушдурулгъан экен немеде. Значит, хадисни аллына къайтабыз энди. Джангыдан. Энди бу хадисден алдыкъ. Бу хадисден алдыкъ, энди ызына къайтабыз. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, таякъчыкъ бла чукъуй турады, дейди да. Сора айтады да, башын кёлтюреди да айтады, дейди. Аллах бла ант этеме, биригиз джокъду ичигизде, дейди. Хадисге кесиб ёлюгюз. Биригиз джокъду ичигизде орну джаннет бла неда джаханимде белгили болмагъан. Аны къалай ангылагъанды адам? Бир къауум джаннетге кетген, бир къауум джаханимге кетген. Алай ангылагъанды, сёз ючюн. Бу ичигизде бир адам джокъду, дейди, джаннет бла джаханимде орну белгили болмагъан. Сора соргъан этелле, къалай этейик, Аллах Тааланы келечиси, къоюбму олтурайыкъ, нек ишлейбиз, дейди. Ол сагъатда айтады, огъай, дейди. Къоймагъыз ишни. Хар ким, дейди, ишине кёре джолун тынчын барды. Ызындан не зат аятны окъуйду? Кесиб ёлюгюз айтылгъан зат. Ызындан не зат аятны окъуйду? فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. Ким, дейди, садакъа бериб, болушуучу болуб, ийнаныб, дейди, тюзлюкню ызындан барса, анга джолун тюзетерикбиз, дейди. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Аны ызындан аятда не дейди? Ким къызгъанчлыкъ этиб, тюзлюкге да ийнанмай, дейди, терсликни баргъан болса, анга да, дейди, терслигин джолун тынчайтхан этерикбиз, дейди. Значит, эм биринчи сени излемегинге байлайды Аллах Таала. Сени этген затынга байлайды. Сен джумушларынгы этгенден сора, ол излемегинг бла джумушларынгы этгенден сора, сеннге, дейди, джолну Аллах Таала тюзетген этеди, дейди. Андан сора да бир хадисни, ахырында бу хадисни этейик, сора алгъа аятлагъа къайтырыкъ. Ангылаб бараламысыз айтылгъан зат? Ангыламагъан зат болса, сорурсуз, иншаллах. رواه الشيخان, эки шейхден да келеди, Бухариде, Муслимде да. والترمذي والنسائي, Тирмизиден, Насаиден да келеди хадис. Ибн Маджахдан да, Абу Дауддан да, машаллах, эм популярный сборникледе. Айтылады, Абу Хурайрадан айтады хадис: احتج آدم موسى. Муса бла Адам ушакъ этелле бир-бирлери бла. فقال له موسى, Муса айтады, дейди: يا آدم أنت أبونا، خيبتنا وأخرجتنا من الجنة. قال له آدم: يا موسى، اصطفاك الله بكلامه وخط لك بيده، أتلومني على أمر قدره الله علي قبل أن يخلقني ب40 سنة؟ فحاج آدم موسى، فحاج آدم موسى. Бу хадисни алайыкъмы, огъесе къояйыкъ, къой, сизни башыгъызны къатышдырмайым да. Бу хадисни табыракъ сёлеширбиз, иншаллах. Мында сагъат аллындагъыны разбирать этейик, Аллах айтса. Аллында аятлада, джамагъат, эсгерген эсегиз, Аллаху Таала: «Сен кишини тюз джолгъа тюзеталлыкъ тюлсе», — дейди да. Аллах тюзетеди тюз джолгъа, деб алай айтады. Сен кишини тюз джолгъа, сен кимге заставить этерге излейсе, Аллах салыб да аланы тюз джолгъа, дейди да бир аятлада. Сиз тюзелаллыкъ тюлсюз, Аллах сизге эркинлик бермесе, дейди да. Кёкде да, джерде да, хар зат, ёлюкле да сёлешселе да, дейди, Аллах эркинлик бермесе, ол ийнаналлыкъ тюлдю, дейди. Аллай аятла бар. Буланы къалай ангылайбыз биз, джамагъат? Буланы барысын да ангылагъан тынчды. Нек, къалайды тынч? Аллаху Таала излеген этеди. Аллаху Таала тюзетген этеди. Аллаху Таала разы болады. Бу затла ючюсю юч тюрлю затла, джамагъат. Аллаху Тааланы излегени, Аллаху Тааланы тюзетгени, Аллаху Тааланы разы болгъаны ол затха. Аллаху Таала излегенди, излеген, эркинлик берген. Сора Аллахны эркинлик бергени. Сёз ючюн, Аллахны эркинлик бергени, Аллаху Тааланы излегени, Аллаху Тааланы тюзетгени, Аллаху Тааланы разы болгъаны. Сёз ючюн, Аллаху Таала излегенди бизге, бизни джаратыргъа, адамланы. Биз джаратылгъанбыз. Аллаху Таала излегенди кёкню, джерни джаратыргъа, джаратылгъанла. Аллаху Таала излегенди тереклени болурларын, ала да болгъанла. Хар кимни кесини джумушун берген эди. Тереклеге излемек бермеген, сёз ючюн. Терекле кеси ёседи, кеси бите, кеси тюл, Аллаху Таала ёсдюреди, битдиреди. Орнунда тургъанлай, къымылдамагъанлай, къуу болады, тас болады деген эди. Мёлеклеге излемекни бергенди, шахуатны бермеген. Шахуатлары, излемекни бермегенди, Аллаху Таала акъылны бергенди, излемек бермеген. Аллаху Таала не десе, аны этелле мёлекле. Кеслерини башха желаниялары джокъду. Адамлагъа Аллаху Таала излемек берген. Желание, сёз ючюн, бир затха выбор дейик. Выбор береди. Ол выборлары Аллахны выбору бла байланыбды буланы. Сёз ючюн, Аллаху Таала выбор деген бир затны ичинде джаратхан эди адамны. Сёз ючюн, адам сайларгъа эркинлик береди. Сёз ючюн, мен олтуруб турама. Терекге аллына китабны ал да кел да сал, 10 джылдан ахыра китаб турур эди тюлдю. Алайды да. Мени аллыма китабны бересе, сабийге берсенг да, къарыусуз сабийге, сабийни кесини излемегине кёре ол зат не алгъан этеди, не салгъан этеди. Акъылы уллуракъ болгъан адам ол китабны алады да, окъуй билген адам окъугъан этеди. Сёз ючюн. Бу хар зат сени излемегинг бла береди, Аллаху Таала сеннге берген излемек бар. Если Аллаху Таала сени ичингде ол излемекни бермесе, сенде ол излемек боллукъ тюлдю. Буду магъанасы. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله». Аллах сизге, дейди, излемекни бермесе, дейди, сиз аны излеяллыкъ тюл эдигиз. Амма биреулен гяуурлукъну излейди, биреулен да иманны излейди. Сора гяуурлукъну излегеним да Аллахны берген деб айтады. Алай сорады да, излемни Аллах берген сеннге, иманны излегенинг болса, иманынга разы болады. Куфурну излегенинг болса, куфурунга наказать этеди. Вот. Излеген бла Аллахны разы болгъаны бир зат тюлдю. Аллахны излегени бла разы болгъаны бир зат тюлдю. Излегени хар затны этерге болады. Сёз ючюн, тонгузну да Аллах джаратхан, излеб джаратхан. Сёз ючюн, джаратыргъа керек болуб джаратылгъан. Шайтанны ким джаратхан? Аллах джаратхан. Шайтанны этген ишине Аллах разымыды? Тюлдю. Тюлдю. Адамгъа да аны айтады. Сени этген ишинге, адамгъа сынаугъа, шайтаны да бар, тонгузу да бар, аманы да бар, игиси да бар. Адамгъа излемекни бергенден сора излемин тюз ишге бардыргъан болса, разы болады. Излемегин тюз ишге бардырмаса, анга кёре азабын джетдирген этеди. Андан сора тюзетген. «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». Сен тюзеталлыкъ тюлсе кимни сюйсенг аны, дейди. Сен тюзеталлыкъ тюлсе кимни сюйсенг аны. Аллаху Таала тюзетеди кимни сюйсе аны, дейди. Тюзетген сёзню башха аятда къарасакъ, Аллаху Таала аны тюзетген эди тюз джолгъа, дейди. Аллах аланы тюзетген эди тюз джолгъа. Алай болгъанлыкъгъа ала сокъурлукъну сайладыла, дейди. Хар сёзю Къуранда магъанасы бар, джамагъат. Аланы Аллах тюзетген эди тюз джолгъа, алай болгъанлыкъгъа была сокъурлукъгъа тюзелдиле демейди. Была сокъурлукъну сайладыла, дейди. Ол кеслерине берилген выборну использовать этгенликлери сокъурлукъгъа использовать этгенле. Аллах Таала былагъа тюзелигиз деб, тюзел кёргюзгенде хар затны. Аллах Таала тюзел, тюзел, Къуран бар, ол бар, бу бар, барын затны, чудесаланы кёргюзгенде, была не этеди? Сокъурлукъ, дейди Аллах Таала анга. Явный затланы кёрген болмай, сора сокъурлукъну сайлагъан кеси кесине. Сёз ючюн. Ол себебден сайламакъ адамда, излемек, сайламакъ кесинде да Аллах бергенден сора не. Аллах бергенден сора этген ишлери Аллахны буйругъу бла этилмейди. Но джууаб берирге Аллахны аллында не ючюн боллукъду? Сайлагъаны ючюн боллукъду. Вот. Буланы хар аятны бирер-бирер алыб тафсир этерге боллукъду. Нек десенг, хар бирини кесини себеби да бар, тюшген немеси. Аятланы тюшген, например, Аллах Таала немеге айтады? «ليس عليكم هداهم». Аллах Таала айтады, сеннге касаться этмейди аланы тюз бла терс болгъанлары. Аллах Таала кимни сюйсе, аны тюзетеди. Аллах Таала башха аятда айтады да: «ولو شاء ربك لهدى الناس أجمعين». Аллах Таала излесе, адамланы барысын да тюзетирге эди, дейди. Башха аятында айтады, не дейди? Аллаху Таала, дейди, сизни барыгъызны да бир уммет этерге эди. Алай болгъанлыкъгъа Аллаху Таала буйругъу хакъ болгъанды, джаханимден толтурургъа джинле бла адамланы, дейди да. Аллаху Таала адамланы джаратхан сагъатда, бу халиде джаратхандан сора, бу выборубуз болгъандан сора, Аллаху Таала берген затны, Аллах сынамагъанлай, аны сыйын кёрмезликлерин билгенден сора бизге джолубузну былай джаратхан. Ангыладыгъызмы былай? Аллах бизни былай джаратхандан сора, излеген затыбызны, Аллах ол излемек бергенден сора, излегенибизге кёре, излеген затыбызны къолубуздан келгенча эте билирге къолубузгъа бергенден сора, адам сыналмагъанлай, ол берилген затны ангыламазлыгъын билиб джаратхан затны Аллаху Таала былагъа сынау бергенде, ол берген ниъматларын ангылар ючюн, Аллах патчахы болгъанын билир ючюн, Аллаху Тааланы джаратхан Аллахы болгъанын ангылар ючюн. Мёлеклеге Аллахы, мен сизни Аллахыгъызма дегенден сора, джаратхандан сора барысы бир ишеклик этмегенлей, бюгюнлери къуллукъ этелле. Адамлагъа Аллахынгма мен сени деген сагъатында, адамла джаратылгъан сагъатда Аллах Таала Къуранда айтады да, адамны сыртындан барысын да чыгъарыб, юзюкню не дегенде, сиз меннге сёз беремисиз къуллукъ этерге дегенде, сёз бергенле адамла барысы да. Андан сора, дейди, договор этгенле Аллахха къуллукъ этерге. Амма договор этгенден сора договорну да бузгъан бириси болгъан себебли адам баласы ол сыналыргъа тыйыншлы бириси болуб, Аллах Тааланы дунияда сынагъан этеди. Дунияда сынауун ким ётген болса, джаннетдеди да, Сынауну ким ёталмагъаны болса, аланы да джаханимден толтурлукъма деб Аллах Тагъала алай айтады. Ол себебден ангылатыргъа кюрешдим деб турама, алай айтсам, былайда. Ангылатмагъан затыбыз бар эсе, бусагъат дерс бошалгъандан сора аны сорсам, заманыбыз къалай, немеге? 20 минут бар. 20 минут, ол бир дерсибизни алалыкъбызмы экен? Мен короче, Къалайча аны айтайым? Последний аят бар. Поподробнее. Адам, айталла, сёз ючюн, адам джаханимни, Аллах джаханимни джаратмай, бизни джаннетге кирип нек къоймайды, зат дегенча да. Ол сени акъылынга адамча келгенди да, адам болгъанынг ючюн. Сени алай джаратхан да Аллах Тагъала, сени алай сагъыш этсе. Хар адам кеси кесине тынчлыкъны излейди, игиликни излейди, саулукъну излейди. Сора сен алай джаратылгъандан сора Аллах Тагъала сени унутханынгы да биледи. Алдаукъчу болгъанынгы да биледи. Гяуур бола билгенинги да биледи. Ийнаннганынгы да биледи. Сора сеннге сынау берген. Ичингде эм игилерин сайларча Аллах Тагъала. Бизнича творение джокъду. Аллах Тагъала, адам баласы бир тюрлю бир джаратылгъан затды. Сора эм ашхы джаратылгъанлагъа саналады, эсе Аллахха къуллукъ эте эсе. Мёлеклерин эсе мийикге салады Аллах Тагъала. Аллахха къуллукъ этгенлерин, сёз ючюн. Сора сен ол табигъатынг джаратылгъандан сора, ол сыфатда, ол ангыда, ол сагъышда, ол сайлауунг бла, затынг бла джаратылгъандан сора, сен игиликни ангыламазлыгъынгы билген эди Аллах Тагъала сыналмагъанлай. Сыналмагъанлайын ангыламайса ол затны. Сора сынаугъа да Аллах Тагъала джашауунгда кёргюзтген экен. Бу затны ётерге керексе, бу затны ётерге керексе, бу затны ётерге керексе, бу затны ётерге керексе. Ол затланы ётдю эсе, сынауну ётдю. Ол затланы ётмеди эсе, сынауну ётмеген. Болду магъанасы. Энди аятланы айтама да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, сёз ючюн, сен тюзелмез, сеннге касаться этмейди аланы тюзелген бла тюзелмеген, дейди Аллах Тагъала Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Аны да немеде, бир кере немелени чача тургъанлайына, юлюшле Файгъамбар алейхиссалату уассалам сахабалагъа. Сора бир мушрик да келип, джарлы адам, айтхан этгенди: «Меннге да бер юлюш», — деген. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам не дейди? Не? «Сен, — дейди, — бизден тюлсе, мен сеннге джукъ бераллыкъ тюлме», — дейди. Айтыргъа, сен муслиман тюлсе, мушриксе сен. Бераллыкъ тюлме десе, сора ол адам къыйналып, сыртын буруп кетип къалады. Алайса мушрикден уллу хайыр кёрген да болмагъанды. Сора Файгъамбаргъа да келип, алейхиссалату уассалам, Файгъамбардан да бир хайыр кёрейим деп келгенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам да: «Сен муслиман тюлсе, бералмайма сеннге», — дейди. Ол сагъатда аятда бу, Бакъара сурада, эсимде къалгъанына кёре, аятда бу тюшеди. «Лейса алейка худахум». Сеннге касаться этмейди аланы тюз джолгъа болгъан бла болмагъан, дейди. Аллах кимни сюйсе, аны тюзетирикди тюз джолгъа, дейди. Алай айтханда, дейди, ызына чакъыртып Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол адамны, ол адамгъа юлюш да берип, кёлюн сындыргъан ючюн юлюшюню юсюне да къошуп алай берген, саллаллаху алейхи ва саллам. Кёлюн сындыргъан ючюн юлюшюню юсюне къошуп энтда алай берген. Значит, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къолундан не келди эсе, аны этди. Айтыргъа, причина болмагъанды Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол адам гяуурлукъну сайлап кетерге. Наоборот, полностью шансны берген ол адамгъа ислам не болгъанын кёргюзтюрге. Андан ары сайлау, алай, кимге къалады? Кесине къалады. Тюзелсе, тюзелди. Насыбы бар эсе, тюзелгенди, джокъ эсе, тюзелмейди. Бу вопросла предопределение да бу. Бу немеди, адамны немеси, желаниясыны ролю. Адам желать этерге бармыды? Ол эсе Аллах Тагъала Къуранда айтады да: «Ва ма ташауна илля ан яша Аллах». Сиз излеяллыкъ тюлсюз. Аны алда аятда тафсири бар эди. Сиз, ким сюйсе, ол тюзеледи, дейди да Къуранда. «Лиман шаа минкум ан ястакъим». Ким сюйсе, ол тюзелсин, дейди Аллах Тагъала. Сора бу аят тюшгенде Абу Джахил айтады. Ама Аллах Тагъала айтады. Бизни кесибизге къояды. Сюйсек тюзелебиз, сюйсек къоябыз дегенде. «Ва ма ташауна илля ан яша Аллаху раббул аламин». Сиз излеяллыкъ тюлсюз, Аллах сизге излемесе, аламланы джаратхан Аллах деп. Адам выборну кеси этеди. Хо, сора выборну кеси, аны айтады да, муну да Хасандан айтады, радияллаху анху. Выбор бизники тюлдю. Джангыдан къайтабыз. Выборну Аллах берген экен бизге пользоваться этерге. Изначально биз выборгъа ие тюлбюз. Ол Аллах бергенден сора ие болабыз. Ол сагъатда. Ол бергенден сора, ол Аллах берген затны соргъан этерикди, неге использоваться этгенсе деп. Хо. И ол бергенден сора ол сагъатда пользоваться этебиз аны бла. Сёз ючюн, сен, адам къолун къымылдатады, аягъын джюрютеди, баш этип къалай. Паралич болгъанлай къымылдаталмайды. Ангысы излеп, не излеп кёрсе да, ол аякъ къымылдаталмайды. Сёз ючюн. Нек десенг, тохтагъан экен. Ол да юлгюдю, что адамны физический затда тохтатхан Аллах Тагъала, морально адамны излеп тургъан затын вообще без желания къоюп олтурлукъ, сёз ючюн, мыйысын да, несин, несин да. Алай болгъанлыкъгъа Аллах Тагъала ол желанияны бергенден сора, Ол желанияны использовать этгенине кёре, не разы болады этген ишине, не да этген аманлыгъына ачыуланнган этеди ол адамны. И этген ишине разы болуп, сууаплыгъын берликди, не да этген аманлыгъына ачыулу болуп, анга гюнахын джазып, не кёре джаханимге ашырылгъан этерикди, дейди.